Qué buena que está esta mazana. Hola, amigos y amigas. Tos fan goyo as mazanas? Ye muito buena. Hola, Olinda. Ah, qué xerronte que m'has dau, Filipa! No sabeba que t'hebas acachau en lo reposte. Ah, no ye un reposte agora, ye un ascensor. Un ascensor? Sí. Pero ixo ye lo reposte. Ye lo reposte en do s'alza, pues, a farinas, latas de conserva, o zucre. Olinda, agora ye un ascensor. Quiers puyar con yo? Un ascensor. D'alcuerdo, voi con tu, Filipa, a lo cinqueno solero. Vienga, pues dentra, imos. Va. Filipa, aquí ulora a salchichón, a chorizo y a cebolla. No me fa goyo este ascensor. Oh! Os Bolechas. O ascensor. Ai. Ui, Carlos, a qué chugamos? M'estoi aburrindo. Carlos, atura ya de minchar galletas y chuga con yo a bella cosa. Ah! Qué guai! Sabez qué cosa m'he inventau? Ui, qué fas en lo reposte, Filipa? M'has dau en o tozuelo, bruta! M'he inventau un nuevo chuego, lo chuego de l'ascensor. Querez chugar? O chuego de l'ascensor? Y cuál ye l'ascensor, Filipa? Pues este, lo reposte. Vienga. Y nusatros somos os vecins que puyamos y baixamos de l'edificio. Ye chenial, Filipa, yo quiero chugar. Y yo quiero puyar ta lo seiseno, soi o vecino de lo seiseno. Ah! Deixa-me a yo debant, Carlos. Espera, Sonia, yo estoi debant. Eh, yo voi primera, eh, que soi a inventora lo chuego. Ah, Filipa, qué vas a fer en lo reposte? Un entrepán de salchichón? Ah! No ye un reposte, ye un ascensor. Y yo voi a lo primero. Ja, adiós. Ai, enta lo primer solero. Pip. Ala, yo tamién quiero puyar. Nusatros estamos debant, mete-te a la fila. Funciona! Ye un ascensor chenial! Agora voi yo, agora voi yo! Vienga! Vusatros no podez puyar. No, os cats y os bebés no pueden ir solos en l'ascensor. Saliz! Van a quedar enzarraus. Salen escopetiaus por o cubierto. Tatá, Purna, saliz de l'ascensor. Sí, vienga, saliz. Os bebés y os cans no pueden ir solos en l'ascensor. Fuera! Imos! Ai, qué cansos! No quieren salir. Fuera! Os bebés y os cans no pueden ir solos en l'ascensor. Pues deixa-los que sigan. Vienen con yo. Bueno. Voi a lo tercer solero. Dos mas enta alto que tu, Filipa. Pip! Tercer solero. Filipa ha puyau ta lo primero, Ana a lo tercero y yo voi a puyar a lo seiseno. Ja! Soi lo vecino de lo seiseno. Ja! Ye chenial! A siguient vegada puyo mas enta alto. Callaz, que veniz con yo a lo seiseno. Ja! Shh, callaz. Imos ta lo seiseno. No, espera, millor a lo noveno, que ye mas alto. Soi lo vecino de lo noveno. Ja! Pip. seiseno solero. Purna, atura, atura, Purna. Buen día, soi lo vecino lo noveno. Callaz, que veniz con yo. Voi ta lo deceno solero, enta casa la mía amiga Ana. Ana. Pi. Deceno solero. Pues si Sonia va ta lo deceno, yo voi ta lo quinceno. Y yo ta lo venteno. Y yo ta lo centeno. Me fa miedo. Lo deceno solero ye muito altero. Sonia tiene miedo. Eh, callaz! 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 Que veniz con yo! Pip. Eh, eh, acarraza-tos bien. Ai, ai, tiengo mala gana. A qué solero va Paulo? Pues no lo ha dito. Ai, ai, ai. Paulo, enta qué solero vas? Paulo, enta qué solero vas, hombre? Contesta, ya estás tardando muito. No contesta. A mirar si ha quedau enzarrau. Ai, qué mala gana. Ha quedau enzarrau, seguro, tarda muito. Pues tenemos que ubrir l'ascensor, va, enta mienta, tai, Purna. Vienga, empentaz. Una, dos, tres. Eh, eh, eh! Qué fez, qué fez? No veyez que agún no ha plegau? Estoi en lo milento solero y yo voi enta lo milloneno. Ai! Enta lo milloneno! Ai, qué mala gana! Ai, ai. Somos os Bolechas, con tu queremos chugar. Escuitaz, amigos, nos imos a presentar. Yo soi Loli. Yo soi Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y también Tata. Falta Purna. Falta Purna. Que también quiere chugar. Somos os Bolechas, con vos queremos chugar. Escuitaz, amigos, nos tenez que acompanyar. Agora imos chuntos, veniz con toz a cantar. Somos os Bolechas, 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 somos os Bolechas. Seis chirmans.